sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga aldaw tiin kami kablaaw kada kayo amin. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg iti sa dinuman a lugar nga ayan nyo ita. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket nagapu ka ni pagayam tayo Amirna, manipod probinsya ti Pangasinan. Gastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat tapno inakibinglay ti kapadasak iti biag. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama toy pakasaritaan ti biag ko. Awagan na kumalatan iti Mirna. Addaan asawa ken 7 nga anak. Agpada kami iti asawak asaan a nakaadal. Isu nga awan nga rod na talged a trabaho mi. Sang kasapul sang kasakmol laeng ti adda a mabirbirukan mi iti inaldaw. Narigat ti sasaaden ti biag mi nang runaket nagsasaruno dagiti anak mi. Sublian taman nga rod ti tawen 1991. Gastoy man ti pakabuklan ti amin. Papa, nagsubli ka pala dito, Mirna. Saan arong ba nga imbatim dagiti anak ta iti evacuation center? Binilin ko mat da Jordan ken Lani adida baybay ang dagiti adida. Imayak, tatulungan ka mangyornos ka dagiti daduma pay akagawaan tayo. Iti kasta, makadwada ka matan iti evacuation center. Bakit ka ba alak da ito eh? Ay naagawa am kit di dante. Kita man ni, agtudumanan. Sigon iti news, napigsa da ito'y abagyo. Ngam kadagiti napalpalabas abagyo. Anya nga tanong bantayak lang ang balay tayo. Ay, saan lakay? Delikado ti kasta pampanunutan. Sumurot ka kada kami kadagiti anak ta. Taditay amuno kasano kapigsa da ito'y abagyo. No dagiti kagawaan, masukatan. Ngam tibiyag, may sa laeng. Isu anas ken nga rod nga ipatag tayo ti kakayso na abiyag tayo. Kasano da ito yan? Aging gaita. At da kayo pailaang dito evacuation center. Ay, huwal nga rod, uncle. Kasano, kat dinadaal mo't nga miinan ti kalkalpas abagyo ti balay mi. Madama nga remedyo ni Dante, no kasano ti panakatarimaan na. Kat dagiti anak mo, nanganda ka din. Wan, uncle, pinakan ko idan. Inyan anay min at inted ni Kapitan Itay amakan. Kat siga, nangan ka matan. Uncle. Saan pa yan niya? Saan nabalikan niya ako, uncle? Tinapatag, makapangandag iti anak ko. Ato, alam na ito plastic bag. At inapoy kan masita dita. At pa'y tinapay kan dos. Ay, agyaman ako na, uncle. No, apay mat ngamin. Nagpaadlo kayo iti anakin dante. Kita, kastaw na rigat yo. Ni uncle mat. Pudnumat, saan ka day? Oraon bagyo, talaga marigatan kayo. Imbaglaangan, tanasingpet kan nagagat na kita puko. Mapandalat tag eskwela, nga oraon piman balon da akwarta. Banag apagyamyamanak unay, uncle. Ano ka sa numa nga main? May salay nga prosta asawam, damdama masikog ka manay. Ala ni uncle mat, sapay nagpig sa tingiwat yo. Amuyo mat nga datayo dito evacuation center. Pasensyahan ka na ka.
Masikuranak lang kami na makakikita iti rigat yo. Uncle, Mala, mangan kan Mirna. Pakanamat lang dagit apukok, no kahit dapat timangan. Ne, nagsapa ka mata na bimangon lakay. Sa dino ti papanam. Inakagkalap bakit? Nalpasan ti trabaho iti talon. Iso ang mapanak mo't iji baybay, tap nagkalap. Anya, apay no agin na nakamatla kay. Bakit dakkel pa'y agatad ti kasapulan tayo, tap no mapatarimaan ti balay tayo. Kaya may sa, kasapulan tayo may ti panggastos iti inal daw. Iso anas ken ngagdubli kayo dak para iti pamilya ta. Sige, sikat ti makaamula kay. Agan anad ka nga roduan. Win, di ka madanagan. Kabalak ti bagik. Sige, uray siyak tun ti mapan mangilako kadagiti makalapam lakay. Jordan anak, ayabamon dagiti adding mo. Iti kasta agigiddan kayon amangan. Apag gusto, nakaluto akon. Win nanang, Nilani ngay, nakariing ka din. agdigdigo sa nanang. Nangilasin akon iti hotcake abalunan nyo kanilani. At to'y matibalon dagiti daduma pa'y akakabsat mo. Anusan da pa'y lang ti agsida iti bukayo. Win nanang. Nangigisak iti ugot iti kamote. Isupay lang ti pamigatan niyo, ha? Mangan kayo pa'y, sakbay asumrek kayo iti pagadalan, wan? Win nanang. Sikapay lang ti makamu kadagiti addem, ha? Idagas yu pa'y ida iti pagadalan da, sakbay asumrek kayo kanilani. Sa park ngamin ti mapan iti ayan da Madam Marta. Iti kasta, masapa akmet ang makalaba. Di kag danag nanang. Siya akong timakamo kadagiti kakabsat ko. Kasla na unag mo ti pampanunutan, bakit? Ang turpusan ni Jordan iti high school lakay. Huwag nga raw da. Hanggang apay kasla naliday ka. Rumbang kumaan naragsak ka, tagturpusan iti high school ti inauna nga anak ta. Masyanak lang amin iti anak talakay. Saan taman lang ang may gatangan mo't iti baro abado kan sapatos na para iti panagturpos na. Malaksid iti dayta. Awan pa'y may gatang iti uray pansit la kumapagsasangwan tayo mo. Huwag nga raw da. Kasano, dinadaal mo ti bagyo dagiti mula tayo. Kaya may sa, saan pa'y anapatarimaan ti balay? Ay, wan nga rod. Nagsakit paikit di dagiti duwang anak ta. Ay, kaanon to nga ta maikantamat iti naging awa apa nagbiag dagiti anak talakay. Ararami din tamat amin na kabalan ta, bakit? Wan, namkurang latamat. Kasan o, kat naganudamat ngamin. Urado da, ta nagsisingput da. Naggagagat da pa'y. Dakil akatulungan ta dagiti anak ta. Pagyamanan takid niya, ngamin, saan da na ibarkada akas kadagiti daduma. Di da mo ti agbulakbol. Ti may sapay apang panunutag. Amangan no agliday ti anak ta. No maamuan na asan ta mapagtuloy iti kolehyo. Italang matatawan mo bilang. No adan to kawadwadan ti diskitar. Di tuloy ng tumot lang ti agadal. Ilaw-lawag taday taken ko na, bakit? Itatalpas ka ni Descode. Anya nga iti plano mo po. Tumulong akpay kadananang kentatang, lolo. Iti kasta, makaurnong kami. Naibagada ka din. Asan ka pa'y lang sumrek iti kuleyaw? Uwan, lolo. Kit maawatak day ta. Nang runa, kit adu dagiti nagbalin a parikot mi kadagiti napalpalabas a bulan. Malaksi di tayo tapo. Adu kayo pa'y nga kakabsat. Iswa, talaga. Amarigatan kayo. Lolo? Iswa si ka Jordana po. Hinton mga asawa ka. Planuin yun to na imbag no kasano tagpamilya. Wag? Uwan, lolo. Laglagi pagdetabilin nyo. Angan, sana pa'y mata mga asawa. Masapul atong palak pa dagiti arapahap ko. Ay, wala po. Husto na ita. Kanawin nga ibagadanan ng kentatang. Asaan kami arumbang amawanan itinamnama. Oray marigrigat kami. Ngamin, adwa gundaway ti itid ti Diyos kadagiti pinarswana. Iso na lang,
tamasapol ti panagsalukag. Pudno unay day tapok. Iso ngayon tundumteng to day takong daway. Di munton paluspusan. Ay na, agyaman na kadagito pasalubong mo insan amor. Awan anyaman na insan Mirna. Agyaman akmet na nagustuhan nyo dagita pasalubong. Ay launa insan, katjak tumaumang agyaman ken ka. Thank you so much, Auntie Amor. Awan anyaman na kaanakan. Adamot pasalubong ko kani Uncle Doming. Idagas kunto inton madamdama. Agbayag kayo ka dito'y probinsya, auntie? Dayta may sa Domingo siguro kaanakan. Ada ngamin baro a negosyo arugyan mi. Isuan, as kani agsubli kami matlang adagos ije syudad. Ay, anya ngay mat a negosyo dayta insan amor. Manglukat kami iti baro a branch ti computer shop. Kinapudno na agberbero kami iti mabalin nga agbantay ije shop. Siya ko Auntie Amor. Amok tag computer. Ora siya, auntie. Kabalak matag computer. Kaya't kanumat dagiti anak mo Mirna. Apay, saan da ka din nga agad-adal? Ay, nalpas dan iti high school insan. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Sa anak nga rodan nga agbirok pa iti daduma. Da kayon adwa ti alaek. Di kay madanagan. Agsweldo kayo iti hosto. Saan lang nga dayta? Mabalin nyo pa'y nga ituloy ti panagadalyo iti syudad. Wow! Magusto ko unay dayta, Auntie Amor. Iti kasta, makatulong ang kadananang kantatang. Ora siya mat, auntie. Isu na laang tamayad dayo kayon kada kami anak ko. Palubusan da kami, nanang. Nagdantun kwarta mi. Kat makagatang kami ti cellphone. Kanayunan minton ti umawag ka na kayo. Pudno ti ko na ni Leo, nanang. Jordan, Sige ka din, nanang. Agagat ka nagsingsingpet kami, iti ayanda, Auntie Amor. Iso apalubusan da kamin. Di ka madanagan insan. Jakmet kat baybayan dagiti ka anakak. anak ko, agsingsingpet kan aggagagat kayo kumaiti ayan ni auntie yung amor, wen. Wan, nanang. Tungpalin nyo dagiti ibagana kada kayo. Wala nang. Kat agyaman ka ng iunay ha. Kaputa pinalubusan na kami kin ni tatang. Nagtrabaho itayan danti. Kinapudno na. Nasakit para kada kami dayto eh. Nang runa kat ita kayo lang nga mayad dayo kada kami. Di ako matultuladan nagitikas iti daddo mga agtutubo. Puro bisyo da. Bulakbol. Ken papormala ti aramiden da. Saan mo't kidyada kas ti gumatang kadagiti napipintas a kagawaan. Aramidan yun tunay tahin tun kabalan yun. Kano talaga akasapulan. Tano ita. Ano sa nyo pa ilang no niya tiyada, ha? Kas kuna na iti Tagalog. Matutong mamaluktot habang maikli pa ang kumot. Untatang, laglagipin mi akanayon dagiti bilin nyo. Kang runaan ti amin, di yo kumaliwliwayan ti kumararag iti Diyos. Adaman kan awan ti parikot. Nabaligi man kan saan, agdayaw kayo lataken kwa na. Iti kasta, di na kay baybayan, anak ko. Oh, Jordan, Leo. Auntie, At tuy inggatangan kayo iti baro a pantalon kan t-shirt yo. wow! Thank you, auntie. Ala, nakababayin ka na kayo, auntie. Nagtaktak kayo pa laging mata. Adong madagitin inted nyo. Abado manipod ka dagiti kakasinsin mi. Wan nga rat, auntie. Napipintas pa mo dagi jay. Ay kat sa balilat tamot ano adda baro nga usaryo. Amukmet asaan kayo pa'y amakagatang ita. Ngamin, malaksid nga agipaw-pawit kayo iji probinsya, agad-adal kayo pa'y. Wan, auntie. Kaya't mi ngamin na matulungan datatang kan nanang. Ket maaramid mi lang dayta. No makaturpos kami nga agadal. Lumakadal kami ton. Madan kami tumatan iti nasayata mo sakbayan, auntie. Wen maragsa ka na kadagitang arapa apyo iti biyag. Uray nagado kayo nga kakabsat, makunak a pinadakkal da kayo ang nasayaat dagiti dadakkal yo. Di kay madanagan, tulungan kayo amang ragpat kadagitang arapa apyo. Basta di kay sumyasi iti nasayaat adalan asursuroten nyo iti agdama.
Lay ha? Hmm. Kasano nga eh? Inton bigatin ti flight ko ngagpa-Dubai. Huwag nga ron ba no? Ay, kasla kaano lang idubing tayo niya. Ita, nakatulpos ta ni ti kolehiyo. At dapayan na talagid at trabaho ta. Huwag nga ron ating ko. Malaksit iti tayo ta. Adamot ten basit ang negosyo na rogyan ta. Ti cellphone kan computer siya. Makunak, nga orekas kasano. Makalunglong ang tayo maten iti kinarigat ti biyag. Huwag manong, hanggang masapol ngagsalugag talagta. Ngamin, adupe ti pagad-adalan ta manong. Wala, iso nga ron nga gabruda. Iti kasta, dakdakal ti mabiro ka. Iso nga sikapay lati makaam mo dito, Iwan? Hun ka di manong. Di ka madanagan. Nasa mabuting kamay tinegosyo tayo. Merna, bakit? Marapay ka di lakay. Intun bigatan ti isasangpet na kita anak tama ni Pusyudad. Insaganam ka din ti pagturugan da. Wan lakay, nabayagan na nakasagana. Ay nasayahat no kasta bakit? Ay, katsi ka ngay. Naisaganam ka din, dagiti ko nam ama party para iti isasangpet da. Wen inukod kun tay talo akalding. Impagod ko iti saan unay nga dayaw. Nalakala nga mapantiliwan mo ti baboy iti kulungan da. Umanay siguro day jaya na maparte. Wen ay, kas nakaano laang day di. Pero may arigat ti pamilya tayo. Gamdita, nakaadal da aminan. Wen nga rod. Ay, tiamok iday, kaya di tayo na mapagadal. Hanggang ay professional mo amin ang dagiti pitungan nakta. Wen ka rod lakay. Kat gapuday ta iti tulong ni Insan Amor. Dakkel ti utang anaimbag anakam tayo kan kuana. Pudno day tabakit. Impaglangan ta na singpet da nga agasawa. Saan akas ka dagiti daddo madita nga alilaen da dagiti alaen da akakaanakan da. Agyaman tayo unay iti Diyos lakay. Iso ti pudpud no anang tulong ka na tayo. Tapno mapadakkel kan mapaadal tayo dagiti anak ta. Makunak asinurot da tinalintag adana. Iso anaragpat da dagiti arapa da iti biyag. Pudno launay bakit? Iso arumbeng lang nga iso ti maidayaw iti amin abanag ken iti amin akan ito. Iso ti aking plano amin kadagitoy a mapaspasamak iti pamilya tayo. Ket isubli tayo rod ken kuana ti amin a pamadayaw. Ammo Miss F, kasla sa anak paylaang amamati, iti kinarang ay tibiyag amapaspasaran mi ita. Kumpara iti kinarigat tibiyag alinaklak am mi idi. Ita, si papan nakgelak ang mangibaga adi adal aminen nga anak ko. At daan da amin iti natalged at trabaho, nga isu ita timang bibiyag kada kami asa nga pamilya. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa uray kasano arigat tinagdalanan mi, saan da kami abinaybayan. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay, ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Mirna. Ken ka pagayam Mirna, awan imposible iti Diyos. Ay ayaten ken ipatpateg na unay, dagiti kumarkararag ken kuana. Saan laeng nga iti tiyempo ti rigat ken namay, nudi ket iti amin abanag ken gundaway. Alakastan pagayam Mirna, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.